hinallataq warmi llaqtamasiykuna, kay musuq watata qallariykusun hatun pachata yuyariykuspa, kay bicentenario 2021 watapim yuyarisun 200 watataña awqanchikkunapa makinmanta kacharikusqanchikmantapacha. República hinam qispisqa kanchik 1821 watamanta kunankama. Perú suyupim llaqtapa kawsaynin, política ruwayninpas tukuyniraq constitucionkunapa kamachiyninwan karun. Kayta yuyariyqa allinpunim, constitución mana kanmanchu atiyniyuq llaqta mana kaptinqa, nitaqmi atiyniyuq llaqtapas kanmanchu constitución mana kaptinqa. Ichaqa kaytam ninaypuni, huk punchawkunapiqa yuyaymanayninchikmi pantachiwanchik, constitución musquyllapaq, mana atiyniyuq nispa. Musquyllapaq, yuyaymanaylla kasqanrayku, mana ruway atinapaq hina. Mana atiyniyuq, constitución takyasqa maytu hinalla kasqanrayku, wañusqa, mana allichana atiy, llaqtapa allin kayninman puririchinapaq mana atiyniyuq kaqta hina qawanchik. Tribunal Constitucionalpi magistrada kasqaypim niykichik, manam chaynataqa constituciontaqa qawananchikchu. Constitucionqa atiyniyuqmi, llaqtawan tinkunachikuqmi, chay hinallataq allichachikunman kuraq yachaqkunapa yuyaymanayninwan. Runapa derechonkunamanta llaqta yachaptinmi, Constitución yanapan chiqaq kawsayta qawachinanpaq, derechokunata imayna puririchinanpaq, llaqtayuqkunapa hawka kawsayninta taripachinanpaq. Constitucionmi llaqtawan tinkunakunpuni. Chiqaqllapaqmi, Constitución kamachiy atiyniyuq kasqanraykum llaqta ukupi ima ruwanakunatapas puririchin utaq takyachin. Chiqaqllataqmi kikin Constitución allichachina kayninpas, musuq llaqtakuna puririsqanman hina derechokuna amachanapaq hinaspapas qapaq atiyniyuqkunapa atiyninta qawapanapaq. Llaqtapaq llamkaqkunam llaqtayuqkunaman riqsichin Constitución kamachisqanta, amachasqanta ima. Mana allin yuyaymanaspa llamkayqa Constituciontam kirirunman, wañuyninmanpas aysarunman. Llamkaypi allinta yuyaymanaspallam llaqtapaq llamkaqkuna yanapanqaku, paykunapa makinpim qapaq atiypas kan. Estado constitucional kaymanpunim chayananchik. Runapa honranta amachaysispa, político ruwaykunapiwanmi yanapakuna qalaycha runakuna hawka kawsayta taripanankupaq, kikinku yuyaymanasqankuman hina. Qawasqayman hinaqa chaynam kanan. Estado kallpanchakunan llaqtata qispichinapaq, llaqtayuqkunapas rimanakuspanku, huñunakuspanku allin kawsayta aypanankupaq, qarikuna warmikunapiwan ama usuchinakunankupaq. Llaqtapa hamutayninkunapi derechokuna ruwanakunapas kasqanman hina. Democracia constitucional kaptinmi kamachiqkuna kan. Chay hinallataq kamachisqakunapas kananpuni. Manam rakinasqaqa purinkumanchu. Kamachiqkunaqa manam kamachiyllachu kamachinankuqa. Nitaqmi kamachisqakunapas upallallaqa qipankumanchu. Pudiendo participar solamente Manam votana punchawllapichu rikurimunankuqa. Me parece que ese enfoque pierde toda perspectiva. Qawasqayman hinaqa kayna yuyaymanayqa Estado constitucional kasqantam aswan chinkachinman, llaqtapa kayninta, Estado kaynintapas chinkachinman, Constitucionpa qallariynin kaq artículo kamachisqanta usuchispa. Chayna kamachiykunam runata amachanapaq hinaspapas honran ama usuchinapaq. Constitucionpa 45 articulonpiñataqmi nichkan, Estadopa atiyninmi llaqtapa makinmanta rikurimun. Chaynapim tapupakuni, Allinchu kanman llaqtapaq llamkay kikin llaqta mana rimariptin? Allinchu kanman llaqtapaq llamkay sapakama llaqtayuqkunapi mana yuyaymanaspa? Manapuniyá allinqa kanmanchu. Kaynata yuyaymanaspaymi rimariykullasaqtaq Norberto Bobbio rimarisqanmanta. Paypaqmi Estado Constitucional ninanqa llaqtapa qayllanpi llaqtata kamachiy. Bobbio rimarisqanqa manam chuyanchasqa llamkayllamantachu rimarinqa, nitaq Estadopa imayna ruwachinallanmantachu. Aswanmi yuyaymananqa sapakama llaqtayuqkuna rimarinankupaq, sapakamapa atiynin kasqanman hina Estadopa kaqninta hatipanankupaq. Kaywanqa manapuniyá pantanapaschu. Democracia atiyniyuq kayqa manam achka llaqta runakunapa votonwan imatapas tantearqunallapaqchu. Ichaqa Estadopaq llamkaspam llaqtayuqkunatapas rimaysina, willakuykunata paykunaman chayachispa, llaqtayuqkunapaq allin kasqankunata riqsichispa. Kaymantapacham llaqtapaq llamkapakuqninkuna política llamkayninpi tapupakunanku imaynatachá llaqtapaq allinta llamkankuman. Wakin tapupakuykunam kayna kanman. Runa atiyniyuqchu kanman Estadopa wasinkunapi willakuykunata mana chaskiptin? Tapupakuni, Atiyniyuqchu kayman Estadoywan tinkunakuyta munaptiy mama simiypi mana rimapayawaptinku? Atiyniyuqchu kayman yuyayniypi, uyaypi, pachakusqaypi wakinmanta hukmanniraq kaptiy Estadopa wasinkunapi llamkapakuqkuna yanapawayta mana yachaptinku? Atiyniyuqchu kayman Estado utqayman mana llamkasqanpi achka huras suyachiwaptin? Chayna tapupakuykunatam Estadopaq llamkapakuqkunapas yuyaymanananku, hinaspa llaqtawan rakinachinakunata allichachina, aswanraq llaqtamasintin tinkunakunankupaq, llaqta ukupi allin kawsayta maskaspa, ama awqanakuspa, hukmanniraqña kaptinchikpas ama usuchinakuspalla. Llaqtapa derechun amachasqa kananpaqpunim Tribunal Constitucionalpa llamkaynin kanan. Usuchisqa kaptin llaqta hawarispan hapipakunanpaq. Chay llamkaykunam rikuyllapaq kanan jurídico hinallataq administrativo llamkaykunapi. Chayraykum kay 2021 qallariq watapi llamkayniyku aswanraq kallpanchakusqa kanqa llaqtata yanapanapaq, Tribunal Constitucionalta llaqtaman asuykachispa. Chaymi kayta riqsichimuni. Tribunalmantapacham llaqta runata yanapasaqku. Chaypaqmi willakuykunata llaqtaman chayaykachisaqku. Chay hinallataq llaqtapa kutipakuyninkunatawan kallpanchasaqku allin rimanakuy kananpaq. En el retorno de la respuesta con efectividad. Anuncio que previo un convenio Kaytam con el Instituto riqsichimuni. Nacional Penitenciario, INPE wasiwanmi Tribunal Constitucional rimanakuyta kallpanchanqa. Wichqasqa runakuna proceso nisqakunamanta tapupakamunankupaq. Hinaspapas internetninta expediententa ñawinchanankupaq. Y de tener acceso a la lectura de su expediente digitalizado en una versión online. Kunankamam wichqasqa runakuna Tribunal Constitucionalta sasachakuspankuraq qayakamuchkanku procesonkunata hatipanankupaq, hinaspapas chay rimanakuykuna qispimun ayllunkupa yanapakuyninwanraq. Wichqasqa runakunaqa manam qipanchasqa runata hina qawanapaqchu. Tribunal Constitucionalwan mana rimay atiqchu kananqa. Procesonkunatam qatipayta, ñawinchayta ima atinkuman. Ningún ciudadano en libertad. Anuncio Kaytam riqsichimuni. Hinallam qatipachisaqku Díaz Cáceres de Tinoco sentenciata, Carhuaz municipalidadwan kuskata. Kay qatipaywanmi Tribunal Constitucional kayta nichkan. El Estado peruano tiene diversos idiomas oficiales. Perú Estadopim imaymana llaqta simikuna kan. Constitucionpa 48 artículo nisqapim ñawinchakun, qhapaq atiyniyuqmi kastilla simi, chay hinallataq wakin llaqtakunapipas aswanraq rimasqa simikuna, quichua, aymara, huk simikunapas, ley kamachisqanman hina. En el idioma preponderante de la zona. Chaymi Estado llaqtayuqkunapa mama siminpi yanapanan, chaynapi Estado llaqtaman asuykunanpaq. Karu llaqtakunapi kastilla simita mana rimaptinku, hatun taytakunapa saqitamusqan siminpi yanapasqa kanankupaq. Kaqllamantapunitaq niykamusaq, llaqtamanmi Estado asuykunan, llaqtapa rimayninpi rimaykuspa. Carhuaz municipalidadpaq sentencia qispimusqan, Díaz Cáceres de Tinoco llaqtayuqta yanapaspa riqsisqa kanan. Kastilla simipi pisi pisilla rimasqa kaq llaqtakunapi, llaqtayuqkunata kay sentenciawan unanchanapaq. Perú suyupiqa imaymana kawsaykunam kan. Tukuyniraq kayninchikmantam John Rawls rimarin, chaymi Perú llaqtayuq kayqa, nispan. Chayraykum Constitucionninchikqa kuyachiwananchik tukuyniraq kawsaykuna kasqanta. Chaymi llaqtapi administración ruwaqkunapas tinkunachik ñanllanta purinanku. Kayna kaptinmi ñawpa pachamantaraq llaqtapa yachayninkuna, kawsayninkuna hinallataq llaqta simikunapas unanchasqa kananku, hinaspa chayta yachaspa Estadopaq llamkapakuqkunapas llaqtayuqkunata yanapananku llaqtawan tinkunakunankupaq. Tribunal Constitucionalpa umalliqnin hina kasqaypim warmipa llamkayninta unanchani. Huk qhapaq atiyniyuq wasikunatapas warmikuna umallichkanku, privado hinallataq Estadopa wasinkunapi. Chayraykum riqsichimuni. Tribunal Constitucionalmanta pacham rimanakuyta qispichimusaqku. Warmi hinallataq Bicentenario sutichasqata. Chaypim yuyaymanamusaqku Perú suyupi warmikunapa kunan pachapi qispiyninta. Chay rimanakuypim achka warmikuna tinkunakusaqku, privado hinallataq Estadopa wasinkunapa umalliqninkunawan. Kay huñunakuymi kanqa kay wata, 15 punchaw enero killapi. Llaqtaman asuykunapaq llamkaykunam ña qallarirunña. Ruwapachinallaña kachkan. Perú hinallataq tiksimuyupi sasa kawsay kachkaptinpas llamkaykunam ña puririchkanña. Que le ha tocado afrontar a nuestro país y al mundo en general. La pandemia que aún nos acecha Coronavirus kasqanmi llaqtapa qhali kayllantachu sasachakuypiqa churarun. Sino también ha representado un Llamkanayku wasipi llamkachinaykutapas qipancharunmi. Esfuerzo institucional con toda su potencialidad. Pero, como sucede con toda Chayna qipanchaykuna kachkaptinpas, huk musuq ruwaykunam aswanraq kallpancharukun. Gobierno digital nisqawanmi Tribunal Constitucional ñawparichkan. Pleno hinallataq audiencia nisqakunatapas internetllanta qispichimuchkayku. Chay hinallataq expedientekunatapas internetman siqachichkayku sapa watapaq llamkaykuna aypanapaq kasqanman hina. Kaytam atiruyku magistradokunapa hinallataq Tribunal Constitucionalpi llamkapakuqkunapa yanapakuyninwan. Kay ruwaykunatam napaykuni, taqllarikuni ima. Chaymi nini, kay julio killamanmi Tribunal Constitucional chayanqa ruwayninkunata tukuspaña. Mana qipiyuqña. Chaynapi bicentenario watata chaskiykunapaq. A los ciudadanos en este año tan emblemático para nuestro país. Qhari, hinallataq warmi llaqtamasiykuna. 200 watañam karun awqanchikkunapa makinmanta kacharikuy munasqanchik musquyqa. Llakikuypaqmi manaraq kacharikunchikchu. Kay 200 independencia nisqa watapim democracia constitucionalqa mana kamachinchu. Chaytaqa yuyarinapunim. Aswanmi chinkaq tukurachikunku. Sinchi sasachakuykunata qawachkaspapas, kunanmi kawsachkanchik democracia hinallataq constitucional musuq pachapi. Chaytam nini, 20 wataña mana samaspalla libertades democrática nisqakuna allinta puririrun. Tawa kuti hatiylla Perú suyupa kamachiqnin akllaypi, hinallataq alcaldekuna akllaypi, ruwaykuna hina kaqlla karun. Chaytam allinta qawapana. Kayna ruwaykunapim Tribunal Constitucional llamkayninpi kallpancharukun, aswanraq kay qipa watapi democracia constitucional nisqa ama usuchisqa kananpaq, allinta yuyaymanaspa qispirachikunpuni. Chaypas chayllachuya, Perú suyupi llaqta rakinasqa kachkan, justicia lliwman mana chayanchu, democraciapas yaqa usuchisqaña kachkan, qullqi mirarichiypas sasapi karun tiksimuyuntinpi virus rikuriruptin. Chayna sasachakuykuna kachkaptinpas, Tribunal Constitucionalmi llamkarunpuni, hinaspapas ruwayninkunawan hinalla qatinqa bicentenario killa chayamunankama, elección punchaw ñawparichiypi kallpanchakuspan. Constitución hinallataq ley kamachisqanman hina, chay hinallataq jurídico, ético llamkaykunapas Estado de Derecho ukupi kasqanman hina kaqkunatam Tribunal Constitucionalpa atiyninkuna qatipaysinqa kay killakunapi ruwaykunata qispiysimunanpaq. Tribunal Constitucionalpa sutinpi nimusqaykunatam allinta unanchaspa ruwachisaqkupuni. Sunita saruspam puririruyku, chaynallatataqmi kay ñanpi qatisaqku. Chaynapunim kanqa. Kayta niykuspaymi kunan 5 punchawniyuq enero killa 2021 watapi bicentenario watata unanchaykuspa jurisdiccional constitucional watapi llamkaykunata qallaykachini. Anchatam riqsirikuykichik.